Ìwọ̀n iye òkòtó. Ìbéèrè: òkòtó kan tó ní ọwọ́jà ìpìlẹ̀ gbogbo àdọ́gba níhà 7 sẹ̀ntímítà ní gíga 1 sẹ̀ntímítà. Ṣírò ìwọ̀n iye rẹ̀. Pi dọ́gba sí 2/7. Ìtumọ̀ ìbéèrè lédè Gẹ̀ẹ́sì: A cone with base radius √7 cm has a height of 1 cm. Calculate its volume. Pi is equal to 22/7. Ìyànjú. Àwòrán òkòtó náà nìyí. Gíga òkòtó náà òun ni láti bí sí bí, òun náà ni 1 sẹ̀ntímítà tàbí sẹ̀ntímítà kan. Ìpìlẹ̀ òkòtó náà jẹ́ òbìrìkìtì. Ọwọ́jà òbìrìkìtì náà, èyí tí í ṣe ìpìlẹ̀ òkòtó yìí, òun náà ni gbogbo àdọ́gba níhà 7 sẹ̀ntímítà. Àgbékalẹ̀ fún ìwọ̀n iye òkòtó ni V dọ́gba sí 1/3 pi rí àdọ́gba níhà I. V dọ́gba sí 1/3 pi rí àdọ́gba níhà I. V dúró fún ìwọ̀n iye, R dúró fún ọwọ́jà, I dúró fún gíga. Nítorí náà V dọ́gba sí 1/3 lọ́nà 2/7 lọ́nà àkámọ́sí gbogbo àdọ́gba níhà 7 àkámọ́tì àdọ́gba níhà lọ́nà 1. Ó dọ́gba sí 1/3 lọ́nà 2/7 lọ́nà 7 lọ́nà 1. Ẹ ṣe àkíyèsí wípé àkámọ́sí gbogbo àdọ́gba níhà 7 àkámọ́tì àdọ́gba níhà dọ́gba sí 7. Bó ṣe máa rí nìyẹn. Lẹ́ẹ̀kan sí, V dọ́gba sí 1/3 lọ́nà 2/7 lọ́nà 7 lọ́nà 1. 7 gé 7 ó lọ nígbà kan. Nítorí náà V dọ́gba sí 1/3 lọ́nà 2/7 lọ́nà 1 lọ́nà 1. Wàyí o, 1 lọ́nà 2/7 lọ́nà 1 lọ́nà 1 dọ́gba sí 2/7. Bákan náà 3 lọ́nà 1 dọ́gba sí 3. Nítorí náà a rí 2/7. Ìgbà mélòó ni 3 lọ nínú 2/7? Ó lọ nígbà 7. Kí ló ṣẹ́kù sílẹ̀? Ó ṣẹ́kù 1. Nítorí náà V dọ́gba sí 7 1/3 tàbí 7 ìdákan nínú 3 sẹ̀ntímítà àdọ́gba lójú. Ìdáhùn: ẹ ṣé púpọ̀.